Hello guys, ani hai jotono kwtal vlog o lamsogo. Hwnkhe tini hwnkhe chwng Durga Puja ni posat barok laini hwnwi thangnai tonglaio. Komo kan thago hwnde. Iko bura samo. Na bura. O kupal, o kupal, o kupal. Hare. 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 Ha, sadis to yala ha. Bon matla sini la hangka ne. Tabo tongrok na phurka tamo lai na. Hey. Tini khai lengti lengti. Hey. Tamsa. Ho. Nakre. Bar kuthuma sa kun munu jakya ma bam jakha bla. Bo nana. Nok ni tani ni. Ni bihik da. Siddu. Siddu. Kama na hai marung sukur tharoi. Hi ko mo sengo. Hani ko, mo nai le nyang. Hari, mo nai gen hari, hari. Mo. Ai, ai, ai. Ai, mo. Tata. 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 Sok paikha mandaio, hwnkhe tabuk hwnkhe busni bagwi hati khlailai tonglaio. Moi khe to chwng khe ayang o se pailai sio, hwnkhe chwng khe muani dokan mang pai bwla, hwnkhe haini bagwi muani oro o pailai tonglaio. Hwnkhe omo angul nakha, hwnkhe tabuk hwnkhe sosa basiwi tongo. Hwnkhe apple khe to basijakno, basiya koi paiya koi hailaikha tabuk hwnkhe oro o purinda jwrabi pailaina hinwi naiha gari ma tongkha hwnkhe haikhe hwnkhe se manwi painakha bini thwngjaknai manwi. Hwnkhe oro eko sulai tonglaikha chini bagwi hwnkhe tabuk hwnkhe bus rok jotono swnamya koi ready khlai paibaikha amswk kaham khe phunuk manliya tangwi hwnkhe time kom ni bagwi tei se camera rok bo romnai kwrwi bwla haini bagwi no hani borok bwswk khe kwbangma. Amswk borok gilama hwnkhe tabuk chwng oro o bus rwna hinwi eko twnwi rwphaikha hwnkhe ayang o rwina hinwi twlang thangkha ani hwnkha hwnkhe nainaidi eko omo hwnkha bazar bisingo kaimani mwtai naithok sukha mar kheno hwnkhe chwng tabuk hwnkhe oro o achuk laina hinwi hailaikha bus rok jotono ayang o ri rwbaikha hwnkhe ba hwnkhe oro o nasinglai tonglaio. Duita o se bus manai pho, hwnkhe eko chwrai hwnkhe mai se haiya, maya khwijagwi tongkha, bini thwngjaknai manwi ano phunuk pho hwnkhe tabuk hwnkhe oro ama song juta nailai tonglaio chwrai bwsani bagwi eko. Hwnkhe ang khe to kunu paiya, hwnkhe mwnai songwi oro o bus rwma jaga o malai tong phailaikha, hwnkhe borok bai no eko tongwi tongkha, moi khe to songkhe beng jani thangwi pailaikha, hwnkhe ba borok mani koro haino tong tongkha ta seleo hwnkha hwnkhe ba. Yango mankha hwnkhe thana nangnai bwle nogo, hwnkhe nai nai jemon khai ani dol. Bo bai oro o bo dogan riwi tong pho, hwnkhe chwng yango kisa berlaina hinwi hailaikha. Hwnkhe thangmang thangmang teisa kiphilwi hailaijak kha ta, omo chwrai rokni thwngjaknai no hai khe nai tongo. Ang omoni mung rok maya do, subui naisugo, subui se tesa haya. Hwnkhe buya naisik laisugo, hwnkhe omo ang paiya, omo mwnai se paio. Sumani se eko tabuk se haidi mansu. Hwnkhe nai naidi guys, bobo tabuk hwnkha hwnkhe try khlai naina pho, omo kom kom phaio hwnwi bobo jolijagwi tongo tamjani bo. Hwnkhe subliya pho bo suma naimani no subliya. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng ayang digino tehe thanglai jamanai mwtai jaga o. Eko phai sok bai laikha tabuk chwngno ashirbad rwkha sindul phul rwi. Hwnkhe oro bus naisinglaijak ta eko. Oro o ashirbad rwkha kunu bus rok riya kho. Hwnkhe omo ashirbad rwbaikha hwnkhe no bus manano. Naisingmang naisingmang sele suko ang hwnkhe tabukni simi para beraimang beraimang. 2 hour kakhwna chwng omo 12ta rogo rimani khwna bus hwnkha hwnkhe tabuk to 2ta tamni naikha hwnkhe 2 hour bai ko kajakno ta hwnkhe nainaidi bwswk mwtai bo naithok sukha hwnkhe tabuk hwnkhe eko bus rwlaina bagwi yango bo mung rok nai tongo bwskang hoite rwna pho bus hwnkhe. Hwnkhe o moino no suhliya hwnkhe moino se naharwi sinai tongo ani hwnkhe ayang last digi se sogwi sio. Hwnkhe tabuk hwnkhe bus naisingjak eko mankha hwnkhe no thangwi si mankha. Hwnkhe twswmaya kho hwnkhe ba eko mwnai songni hwnkhe manwi paikha. Yango borok gilama naisinglaijak jotono bus. Borok hwnkhe eko manwi paikha hinwi aram nangjak tikha hwnkhe haiphano ang bai naisingdi hinwi bathagwi ma tongo. Ani hwnkhe twswmaya kho hwnkhe ba eko moi phaikha tabuk hwnkhe bono rohordi hinwi bo naha naha thangkha tabuk siniya wng tongo hinwi bo. Omo ni sajugo si sini beng jani tagari kotor kotor rok se phunugwi tongo do. Yango sainai sukha hwnkhe khum blue colour joba hinwi. Bo sini maya wng tongkha ta. Twk rok hinwi sasugo. Khwna haya da hinjaka. Tamo kha siyai se manliya. Hinkhe tabuk hinkhe bo hwn takari kotorma rok nahari. Rohorna nai do. Omo asa ani ya yang khe eng saka rogo thang tongwi khe. Ani khe bo nus nukliya. Ang bo kaham khe sai tong bwla tamo siniliya sido. Hinkhe tabuk si ko manwi riphaikha. Tabuk hwnkha hinkhe thangsinai mai bo khuisuka. Nogo thangwi thangwi mai cha sinai hinkhe tabuk hwnkhe thangwi tongo. Hinkhe diporo to Durga Puja going to house. Hinkhe diporo to chwng mwtai akorwi bus rok yakoi haikha. Hinkhe tabuk hwnkha chwng beraina bagwi thanglaisinai. Oi, aran paya kho. Tabuk hwnkhe ko, o makeup ni tamo spray rwmano bo rankha hwnkhe bwkhwnai rok khalai thangsinai. Yango to dress rok gana khoi ready wngjakno. Yango hwnkhe light thoni ma tongo ano, omo ring light rinani hin tongmani no kisa selewi thangkha hwnkha hwnkhe ba obo rwnani hwnkhe time nang thanai hwnkhe haini bagwi ring light rwliya hwnkhe tabuk hwnkha ang mwkhang twi bo rankha mane tei kisa kisa tongkho obo ranwi no twi bo. Fan tola o, fan tola khe se hai khe ma tongo. Hwnkhe malaini video no puila simi paithak jora nai tongdi. Tabuk hwnkha hwnkhe tisa mani khe ready wngna khuta. Guys, nai nai je bini moi. Bini kono bwkhwnai sujarwi tongo, hwnkhe naidi ko. O ama. Ma kutung bwkhwnai. Bwkhwnai kutung po. Tabuk chwng nongkholai sinai, nahari pura andra gundra amjaka nok. Light rok sitra mitra wngjak hwnkhe. Mwsao lama se. Sinro dancing bo tongo. Tabuk hwnkhe ko phaisok paikha Ustodia Mart jagao, oro bo osa mwtai kai bwla, hwnkhe o jagao swkang naina hinwi iko hapna bagwi thangwi tongo, hwnkhe borok hwnkhe ayango phai tongo ukulogo, hwnkhe ang khe bong se swkang iko phai paikha, borokno naisinglia, hwnkhe iko naina di guys, amswk khe naithok. Hinkhe yango naidi chwrai bwsa bo tongthokjak sukha, hinkhe moi hinkhe yango khulumwi tongo mwtai. Hinkhe mami songbai bo malai riphaikha oro o haiwi. Hinkhe chwng nai naidi bwswk khe tongthok sukha ayang mwnai hinkha hinkhe video dai khaikha phutura bukha. Saimaya hinkhe tabuk hinkhe chwng iko ayangni hai paikha nongkhorwi thanglaina hinwi ayang bazar digi. Hinkhe iko gari kana bagwi thangwi tongo. Hinkhe borokno swkang karwkha tangwi hinkhe chwrai bwsa gwnang bwla. Haini bagwi hinkhe phaiphuru kosto wng sukha market no kisa sa se ma aswk sio. Hinkhe tabuk khe chwng ayang bazar digi thang tongo. Hinkhe bazar yango haimani ani dol bai malai rikha. Hinkhe bini bwsajwk amswk khe bwrwi naithok phuru gana ang. Hinkhe yango hinkhe omo hinkhe tei khoroksa dara ni bwsa. Hinkhe nahari bwsai hinkhe buini bwsano se bamwi tongo. Hinkhe omo hinkhe bini bai ni bwsajwk ta omo mane tei khoroksa bai bini bwsajwk omo hinkhe. Hinkhe ani dolni bwsajwk hinkhe tabuk phunukgwn ang norokno iko nai naidi bwrwi ebrek kahama amswk khe naithok mwkhang bo kiting. Bwsa pherok hinwi sabai ano confuse khai toni rio. Hinkhe yang khe ang bo mane khe confuse wngwi thangkha bini bwsa khoroknwi no wngna hinwi. Hinkhe haiphano agi to bini chwla sajak khoroksa hinwi kunu a pherok hinwi saya bwla bwrwi bwsani simi se sao hwnkha hinkhe ba. Ang haiphano bisas khailiya hinkhe tabuk hinkhe kwlangwi thangsinai. Ayang moi song bo ringwi tongkha hinkhe ba. Thangsinai ayang naina bagwi, hinkhe nahar naidi buma bwsa pura bwrwi naithok naithok wngwi tongbaikha. Hinkhe kwtwi yaphar tongo ayang dara hinkhe bono bini bwsajwk se tei khoroksa chwrai hinkha hinkhe tabuk khe chwng ayang thana bagwi ang hinkhe phai paikha. Hinkhe iko mayo bai malai rikha bai bwsajwk omo hinkha hinkhe Riya. Bo bai malai chwng tabuk hinkhe ayang Mandai harung digi thangwi tonglaio, ayang bo kai bwla mwtai. Mandai harung bolte ayang Mandai harung kwlaisukya yang bazar ni Mandai harung thangma lama ta hinkhe chwng oro phai sok paikha. Oro decoration rok mar khe naithok sukha, hinkhe mwtai nai naidi phunukgwn ang kaham khlaiwi guys, iko nai naidi amswk khe naithok sukha, hinkhe tabuk hinkhe oro o mwtai khulumwi tongo, ang hinkhe khulumya khe bibikha, moi kito song hinkhe khulumwi tongo, nai naidi o chwrai bwsa amswk dini bo kun jaga kwthaya do tini hinkha hinkhe bamjagwi tongo nahari bamjakna bagwi hai paio hinkhe. Bamwi hai phaikha bono yango moi hinkha hinkhe mwtai khulumwi tongo bini dara hinkhe ebreno mirik sukha mar kheno mari paina hinwi jalogo hinkhe yango bono bo mwtai khulumri rikha o chwrai bwsano bo hinkhe tabuk hinkhe chwng oroni thangwi pailai sinai yango obo hinkhe market, market o bo kaio hinkhe ba market o chwng hailaikha borokno hinkhe khibikha bai haikha chwng simi oro o mwnai tei. Omo riya bai khlai hai pailaikha chwng hwnkha hwnkhe. Obo hwnkhe nai naidi Marikhet jagao mwtai kaimani. Tabuk hwnkhe iko mwtai rok khulumbaikha hwnkhe ba thangsinai oroni iko sindul phulwi rohoka ano hwnkhe nongkhorna bagwi iko hai paikha borok bangsukha oro o mwtai khulumnai rok mwtai nainai rok. Hwnkhe iko thangna bagwi oroni nongkhorwi haikha tabuk hwnkhe chwng ayang tei kaisa jagao thanglaisinai borok amswk kwrwi borok kom no. Hwnkhe teisa horo da phaino saimaya ta borok bangno hwnkhe nai naidi iko omo hwnkha hwnkhe Simon oro o manwi phal tongo borok ringwi hwnkhe norok bongorok thangwi paidi. Tabuk hwnkhe iko tei kaisa jagao phai sokbaikha khorang hall jagao mwtai kaima jagao hwnkhe ayang bisingo hapna bagwi thangwi tongo. Chwng oro o char jona no char jona mwnai maio tei bai. Chwng char jona no hailaio, hwnkhe yango bui photo bujaklai tonglaio oro o. Hwnkhe chwng khe yango mwtai khulumtwi tei mwtai naitwi hailaikha. Hwnkhe oro borok tong hwnkha hwnkhe ba borok thangbaikha to hwnwi iko mwnai songbai bo malai rikha. Oro o onek din ni pore tini teisa malaijaokha, omkha bini buaijwk ta iko mwnai Jessica ni. Hwnkhe yango hwnkhe mwnai bo bo ano hano video tisai tongphai ang khe yang mwtai khulumwi tong hwnkhe ba achomsa sundurwi thangkha. Omo se bono se mwkhang daksa nugwi ri ri hwnkhe ba. Hwnkhe norok bo jagani mwtai naithokjakha tolo comment khai sadi. Hwnkhe ang hwnkhe joto jagani no naithokjak sukha. Hwnkhe o jagani iko nai naidi. Oroni hwnkhe chini Takborok Chamthibar oro hwnkhe kanrwjak naithokjak sukha. Ang mar kheno norok boroni naithokjakha tolo comment khai sai ridi. Hwnkhe tinini bagwi video amswk no wngsinai, next vlog o malainai, kwtal wngwi video nai tongkhe channel subscribe khlai di tei paisa video naima bagwi hambai.